poco però, dura 3 giorni, finché no fa pa un ideale, capìo? Se fose pa un ideale poso capire, ma.